Tere ka minu poolt. Ei ole küll väga palju Juhan Kuke huvilisi, aga õnneks mõned siiski on ja arusaadavalt siin Vabariigi aastapäevaga seotud on teisigi ja hoopis suuremaid ja tähtsamaid üritusi. Minu eesmärgiks on siis rääkida enne kõike Juhan Kuke panusest nii iseseisvusmanifesti loomise kui ka Eesti Panga põhikirja loomise juures, kus juures ei saa muidugi läbi ka ilma Juhan Kuke enda väikese tutvustuseta, et aru saada, kuidas see mees nii kaugele jõudis, et temast sai iseseisvusmanifesti autor ja ka pangale aluse panija. Ja alustakski siis päris algusest. Juhan Kukk, Vabadusristi 3. liigi esimese järgu kavaler. 3. liiki Vabadusristi jagati teatavasti tsiviilteenete eest. Esimist järku 3. liigist ei antud mitte liiga palju välja, üldse kokku 111, mis ei olegi nii väga väike arv, aga tuleb arvestada, et Eesti Vabariigil ju 20. aastatel ei olnud üldse oma teenete märkide süsteemi, mida diplomaatilistel puhkudel välisriikidele jagada ja seetõttu seda sama Vabadusristi 3. liiki anti välja väga paljudele riigijuhtidele, noh minu pärast kas või Benito Mussolini, kes sai siis samasuguse märgi nagu Juhan Kukki ja Eestis, Eesti Vabariigi kodanikele anti 3. liigi Vabadusristi esimest järku välja ainult 18. Nii et Juhan Kukk kuulus kindlasti nende 18 kõige väärikama, kõige teenekama mehe hulka, kes tsiviilvallas andis oma panuse Eesti riigi loomisele. Juhan Kukk sündis siis 1885. aasta kevadel Virumaa edelanurgas vastu Järvamaa ja Tartumaa piiri Käru külas Salla vald, Virumaa suurte metsade ja soode keskel. Lähemad asulad olidki see sama vallakeskus Salla, umbes 5 versta Käru külast eemal. Suurematest tavaküladest, suurematest kohtadest võiks nimetada ehk lähikonnas Simunat, kihelkonna keskust või siis Rakket, mis hakkas arenema tänu raudtejaamale ja lubjatööstusele. Talupidajate perekonnast oli ta pärit ja ka tema haridustee oli tolleaegsele talulapsele üsna tüüpiline, ehkki siiski mitte üleliia tüüpiline. Enamasti 19. sajandi lõpus piirdus tavaline küla poiss või tüdruk 3 talvega külakoolis. No samamoodi algas ka Juhan Kuke haridustee Sallakäru vallakool, kus ta veetis 2 talve, seejärel 1 aasta Väike-Maar ja kihelkonna koolis ja kui nii-öelda tavalise talulapse tee olekski sellega lõppenud, siis Juhan Kukk ühelt poolt kindlasti tänu andekusele, sest mitte igaüks ei läinud ju edasi õppima, ei lähe tänapäevalgi, ei läinud tollal ammugi mitte, teiselt poolt ilmselt ka siiski tänu vanemate teatud jõukusastmele, mis võimaldas last edasi koolitada, läks edasi Tartu Reaalkooli. Reaalkool oli tollal põhimõtteliselt keskharidust pakkuv asutus. Erinevus gümnaasiumiga võrreldes oli see, et suurt rõhku pandi just nimelt reaalainetele, loodusteadustele, samas ei õpetatud näiteks üldse klassikalise keeli, mis olid ju tollal gümnaasiumi programmis sees. See omakorda tähendas, et reaalkoolist võis edasi minna kõrgematesse tehnikaõppeasutustesse. Aga selleks, et minna nii-öelda klassikalisse ülikooli, selleks oli tarvis sooritada eksternina gümnaasiumi lõpueksamid, seal hulgas need samad klassikalised keeled, mida reaalkoolis ei õpetatud, mis tähendas siis iseseisvat õppetööd. Tartu Reaalkooli nii-öelda igapäeva elust õpilase vaatevinklist on põhjalikult ja värvikalt kirjutanud Oskar Luts oma mälestustes. Luts ja Kukk käisid praktiliselt ühel ja samal ajal. Noh, tõsi, Luts ei lõpetanud Tartu Reaalkooli, aga kindlasti nad tundsid ka teineteist. Ning Tartu Reaalkooli lõpetamisel suundus siis Juhan Kukk edasi, nagu öeldud, tee oli vaba kõrgematesse tehnikakoolidesse, suundus edasi Riia Polütehnilisse instituuti. Riia Polütehniline instituut oli omalaadi selliseks hariduslikuks tõmbekeskuseks just tehnikahuvilistele Eesti noormeestele, eriti muidugi Lõuna-Eestis, kus Riia oli ju käega visata ja ühe kubermangu, Liivima kubermangu piires veel peale selle. Riia Polütehnilises instituudist on tulnud muuhulgas sellised enam vähem tuntud mehed nagu agronoom Theodor Pool, Eesti maareformile aluse panija, on tulnud raudteinsener Karl Ipsberg,
on tulnud Eesti Vabariigi kindralmajor Gustav Jonsson ja samamoodi ka terve rida teiste naaberriikide tähtsaid riigitegelasi ei hakka pikalt tüütama, aga näiteks Poola president Ignacy Mosicki on samuti Riia Polütehnilisest instituudist pärit. Midagi erilist Juhan Kukke õpingute kohta ei ole teada, sel lihtsal põhjusel, et keegi ei ole võtnud vaevaks uurida, mina kaasa arvatud, ja seetõttu võib piirduda tõdemusega, et 1910. aastal ta lõpetas. Ja temast sai tema esimene eluetapp, võiks öelda niimoodi, oli seotud ühistegevusega. Ühistegevus oli ju tollal üldse populaarne ja hästi kõlav sõna, ühistegevusel oli paljuski aluse pannud Jaan Tõnisson, nii nagu ta igasugustele muudele asjadelegi aluse pani. Selleks ajaks, kui Kukk lõpetas Riia kooli, oli ühistegevust Eestis arendatud juba 10 aastat ja üsna heade tulemustega. Kõik võimalikud tarvitajate ühisused, masinatarvitajate ühisused, piimaühisused ja nõnda edasi ja nõnda edasi ja nõnda edasi. Vene võim tuli selliste kohalike ühistute rajajatele üsna kenasti vastu. Mingeid nimetamisväärseid probleeme ei olnud, kui tagantjärgi vaadateks. Tolleaegsetel inimestel mingid probleemid ikka olid. Aga mida ei lubatud, see oli sellise ühistute liikumise keskse organisatsiooni, juhtiva organisatsiooni loomist. Juhan Kukk puutus ühistegevusega kokku vähemalt hiljemalt teadaolevalt, juba tudengipõlves. Veel Riias õppides 1906. aastast tegutses ta Valga vastastikuse krediidiühingu, siis ühispanga asjaajajana. 1910. aastal Riia kooli lõpetades tuli ta Tartusse Eesti laenu- ja hoiuühisusse asjaajajaks. Ja ilmselt oli temaga küll selline asi, et kui oli juba korra ühistegevus liikumisele näppu annud, siis see võttis terve käe. Juhan Kukk etendas võib-olla kõige suuremat osa ühistegevus liikumise kujundamisel ja edasi arendamisel üldse, vähemalt esimese maailmasõja aastatel. 1911. aastal pandi esmakordselt käima ajakiri ühistegevusleht, mis andis siis nõuandeid, tõi teateid välismaalt, kodumaalt ühistute tegevuse kohta, propageeris neid loomulikult, ja Juhan Kukkes seal samal 1911. aastal sai ühistegevuslehe toimetaja. Et tema lükkas kogu selle ajakirja tegelikult käima. Seni oli see olnud niisugune pisikene lisa või lehe saba põllutöö lehe juures, nüüd sai temast iseseisev ajakiri. 1914. aastal Juhan Kukke aktiivsel kaastegevusel pandi käima ühistegevuse büroo, mis oli siis enne kõike nõuandev asutus. Selle poole võisid pöörduda kõik kohalikud inimesed, kes esialgu ainult mõtlesid ühistute asutamise üle, kuidas seda teha, kuidas oleks otstarbekam käituda, kus raha saada ja nõnda edasi ja nõnda edasi. Raha muidugi anda ei olnud kellelgi, kõik see tuli leida ikkagi koha pealt. Ja 1915. aastal jõuti nii kaugele, et saadi luba ühistegevuse edendamise seltsi asutamiseks. Ja jällegi Juhan Kukk eesotsas ühistegevuse büroo juhataja ja ühistegevuse edendamise seltsi esimees. Ühistegevus jaguneb ju mitmeks alaks. Kui öeldud, tarbijate ühistud, põllutöö ühistud, vee ühistud, karjakasvatus ühistud ja nõnda edasi. Juhan Kukkele oli ilmselt eriti südamelähedane just nimelt tarbijate ühistute asutamine. Ja jällegi tema aktiivsel kaastööl, ma ütleksin pigem eestvedamisel ja tagant tõukamisel 1917. aastal, see oli siis juba pärast Venemaa veebruarirevolutsiooni, jõuti nii kaugele, et loodi Eesti tarvitajate ühisuste keskühisus, ehk siis ETK, mis on läbi kõikide aegade, läbi nõukogude okupatsiooni ETK Velli nime all ja nüüd siis taas ETK nime all jätkuvalt tegutsenud. Nii et ka ETK inimesed võiksid kindlasti Juhan Kukke nime rohkem tähtsustada ja temast teda aegajalt meelde tuletada. Poliitikasse jõudis Juhan Kukk seoses Vene veebruarirevolutsiooniga. Aga algus on nagu ikka kuskil pisut kaugemal ja Juhan Kukke puhul võibki seda algust lugeda 1915. aastast, mil ta kolis Tartus Tallinnasse. Ühistegevuse büroo hakkas tegutsema Tallinnas, Juhan Kukk tuli siia ja hakkas osalema muuhulgas
Tallinna Eesti haritlaste klubis. See oligi selline puhtklubiline kooskäimiskoht, kus Tallinna Eesti haritlased, eriti advokaadid, arstid, neid oli arvuliselt kõige rohkem, kokku umbes 70 inimest, käisid siis tollases Estonia seltsimajas selle teatrisaali poolses otsas ülemisel korrusel mõnes väikses toas koos, noh, teeõhtud ja malemängu õhtud ja mis iganes seal siis korraldati, arutati kõik võimalike probleeme, muuhulgas siis ka päevakajalisi poliitilisi küsimusi. Ja selles samas haritlaste klubis esimese maailmasõja aastatel tekkis niisugune väiksem seltskond, väiksem ring, mida on nimetatud ka autonomistide klubiks. Autonomistide klubi või autonomistide rühma eestvedajad olid siis Jüri Vilms ja Otto Strandmann ja sellesse autonomistide rühma kuulus ka Juhan Kukk. Kokku oli seal noh, cirka 20 inimest, see ei olnud mingisugune kindla piiriline organisatsioon, et kirjutati sisseastumisavaldus ja anti välja liikme pilet ja oli kõik selge, kes sinna täpselt kuuluvad. Suhteliselt vahelduv seltskond. Nime said nad selle järgi, et autonomistide rühm seadis kaugemaks eesmärgiks, Eesti peab tulevikus saavutama Venemaa impeeriumi koosseisus autonoomia. Kohalike asjade otsustamine peab tulema Eestisse. Ja just nimelt selle autonomistide rühma kaudu jõudis siis Juhan Kukk veebruarirevolutsiooni järgselt poliitikasse. Veebruarirevolutsiooni põhisündmused Tallinnas teadupoolest leidsid aset 2. märtsil, kui neid põhisündmusteks saab nimetada, mis oli lihtsalt märatsemine ja põletamine ja möllamine, enda välja elamine nii-öelda. Ja juba nädal hiljem, 9. märtsil, kogunesid Tallinnas tegutsenud Eesti seltside esindajad ja panid aluse Tallinna Eesti seltside liidule. Või ka lihtsalt Eesti liidule. Kokkukutsujate hulgas domineerisid just nimelt need samad autonomistide rühma tegelased, seal hulgas ka Juhan Kukk. Samal koosolekul võeti vastu Tallinna Eesti liidu põhikiri, valiti nõukogu ja valiti täidesaatev komitee. Nõukogu 40 liikmest 10 pärinesid autonomistide rühmast, seal hulgas ka Juhan Kukk. 7 täidesaatva komitee liikmest 2 olid autonomistide rühmast. Seal hulgas Otto Strandmann, kes valiti liidu täidesaatva komitee esimeheks. Juhan Kukk esialgu täidesaatvasse komiteesse ei pääsenud, jäi sinna nii-öelda ääre peale asendusliikmena, aga kui 17. aasta juunis leidsid aset ümbervalimised, kui täidesaatva komitee uueks esimeheks sai Konstantin Päts, siis valiti ka Juhan Kukk selle sama komitee täisliikmeks. Miks see liit on oluline? Ühelt poolt seetõttu, et just nimelt see liit vähemalt 17. aasta esimesel poolel, tegelikult kuni sügiseni võiks öelda, organiseeris ja juhtis kogu Tallinna Eesti seltskonda. Plaanid olid tegelikult isegi suuremad, loodeti, et taoliselt Eesti liidud luuakse kõikides Eesti maakonna linnades ja sel juhul siis see Tallinna komitee saaks nii-öelda ülemaaliseks juhtimiskeskuseks. Ja üks ja esimene samm, mida liit astus, saatis oma esindajad Tallinna tööliste ja soldatite saadikute nõukogusse. Noh, hästi teada, eks ole, sellised tööliste ja soldatite saadikute nõukogud loodi Peterburi eeskujul pärast revolutsiooni kõikides suuremates keskustes. Nii nagu mujalgi, nii ka Tallinna nõukogus algusest peale domineerisid Vene soldatid, madrused, Tallinn oli ju kindluse linn, siin paiknes Balti laevastiku suured üksused, nii et sõjaväelase oli tohutult palju. Samuti oli nõukogus hulgaliselt Vene rahvusest tööstustöölisi, keda oli esimese maailmasõja aastatel Eestisse sisse toodud ja siin tööle pandud. Nii et algusest peale nõukogu oli selgelt venekeelne. On arvatud nii hinnanguliselt 2/3 nõukogu liikmetest olid venelased, kes ei osanud loomulikult eesti keelt, kes ei tunnud kohalike olusid, aga üritasid hirmsasti Eesti asjadesse sekkuda ja neid juhtima hakata. Ja just nimelt selle muulaste mõju vähendamiseks Eesti seltside liit otsustas saata nõukogusse ka Tallinna nii-öelda linnaelanike või Tallinna kodanike esindajad. Ja Juhan Kukk oli üks nendest,
kes märtsi lõpus Tallinna nõukogusse valiti. Tallinna nõukogu omakorda üritas saada oma kontrolli alla Tallinna linna volikogu ja seetõttu saatis osa oma liikmetest Tallinna linna volikogusse, delegeeris nad sinna. Ja jällegi nende inimeste hulgas oli ka Juhan Kukk. Nii et selline üsna kummaline käik. Kõigepealt Juhan Kukk sai Tallinna linnakodanike esindajaks Tallinna nõukogus ja seejärel sai Tallinna nõukogu esindajaks linna volikogus, et sellised ratsuhüpped. Tõsi, ei Tallinna nõukogusse ega linna volikogusse ei jäänud Juhan Kukk kuigi kauaks. Tallinna nõukogus pettusid rahvusmeelsed tegelased kiiresti, see oli sedavõrd amorfne seltskond, et sellega polnud midagi peale hakata, lihtsalt löödi käega, jäädi selle tegevusest kõrvale. Seda enam, et mida aeg edasi, siis seda enam hakkasid seal domineerima vasakmeelsed. Esialgu vähemlased, esseerid, aga hiljem juba siis enamlased. Küll aga jäi Juhan Kukk pidama Eestimaa Kubermangu toitluskomiteesse. Ka sellesse toitluskomiteesse saadeti ta esialgu Tallinna nõukogu esindajana. Hiljem, kui ta Tallinna nõukoguga suhted katkestas, siis esindas ta Kubermangu toitluskomitees juba ühistegevusliikumist. Toitluskomitee oli 1917. aastal äärmiselt oluline asutus. Sõjatingimustes oli puudus kõigest, oli puudus toiduainetest, loomasöödast, esmatarbekaupadest ning kõikide nende asjade hankimise ja jaotamisega toitluskomitee tegeles. Ametlikult oli Juhan Kukk toitluskomitee esimehe abi, aga tegelikult, kuna toitluskomitee juhataja August Peet pidi sageli tegema pikki reise, muuhulgas ka Venemaale otsides sealt toiduainete saamise võimalusi, siis kohapealset asjaajamist juhtis praktiliselt kogu aeg algusest peale Juhan Kukk. Sellest samast autonomistide rühmast jõudis Juhan Kukk ka erakondliku tegevuseni. Autonomistide rühm pani 17. aasta aprillis aluse tööerakonnale. Esialgu kandis see küll radikaalsotsialistliku partei nimetust, hiljem nimetati tööerakonnaks, aga igal juhul olid tegemist nende samade inimestega, Jüri Vilms, Otto Strandmann, Juhan Kukk ja terve rida teisi. Võiks vast öelda niimoodi, et tööerakond oli küll jah, enne kõike Jüri Vilmsi ja Otto Strandmanni nägu, aga Juhan Kukk kuulus siis sellesse nii-öelda teise garnituuri. Ta osales tööerakonna programmi väljatöötamisel, valimisplatvormi väljatöötamisel, ta valiti tööerakonna keskkomiteesse, keskkomitee juhatusse ja ühesõnaga tegi kõige tihedamat koostööd just nimelt selle erakonna raames. Teatavasti Venemaa ajutine valitsus 30. märtsil 1917 andis välja määruse, millega ühendati eestlaste asualad. Seni olid nad jagunenud Eestimaa kubermangu ja Liivimaa kubermangu vahel, nüüd moodustati üks ühtne terviklik rahvuslik kubermang ja selle rahvusliku kubermangu juhtimine, kohalik juhtimine, anti koha peale. Haldusvõimu teostamisel oli oluline koht Eestimaa kubermangu ajutisel maanõukogul. Maanõukogu valimised toimusid mitmes etapis. Kõigepealt juba mais ja juunis leidsid need aset valdades ja maakondades. Augustis, septembris täiendati maanõukogu linnade esindajatega. Kokku oli maanõukogus 62 liiget ja Juhan Kukk valiti sellesse maanõukogusse 2. augustil 1917 Rakvere linna esindajana. Maanõukogus osales Juhan Kukk vägagi aktiivselt, oli väga vähe koosolekuid, kus teda kohal ei olnud erinevalt mitmetest tema kaasvõitlejatest, kes leidsid ilmselt endale tähtsamaidki tegevusi. Tõsi, Kukk ei olnud aktiivne sõnavõtja. Kindlasti iseloomustas teda tõsiasi, et kui ta juba maanõukogus kõnet pidama hakkas, siis rääkis ta nendest küsimustest, millega ta oli ise väga hästi kursis, millega ta oli tegelenud, mida ta tundis ja mis olid talle südamelähedased.
niisama jutuvestja või jutuveeretaja parlamendis, ei olnud ta kunagi. Maanõukogu oma otsuste täideviimiseks sai loa moodustada maavalitsus. Maavalitsus loodi ikka selle sama 17. aasta juulikuus, 21. juulil valiti ametisse 5 maavalitsuse osakonna juhatajat, kes siis moodustasid selle maavalitsuse nii-öelda poliitilise juhtkonna. Oktoobris, kui maanõukogu kasvas täiskoosseisuni 62 liikmeni, kui juurde olid tulnud juba ka linnade esindajad, kerkis idee vajadus maavalitsus ümber formeerida, täiendada, muuta koosseisu. Ning 12. oktoobril saigi see siis teoks, just 12. oktoobri ümbervalimiste tulemusena tõusis maavalitsuse esimehe kohale Konstantin Päts, keda alati maavalitsusega seostatakse, ehkki pikemat aega oli selle asutuse eesotsas hoopis tükkis Jaan Raamot, aga see selleks. Ja ühtlasi 12. oktoobril valiti ka Juhan Kukk maavalitsuse rahaosakonna juhatajaks. Sai maavalitsuse täieõiguslik liige, üks maavalitsuse juhtidest. Ja 12. oktoobrist peale allus Juhan Kukele tegelikult kogu selle vast loodud rahvusliku Eestimaa kubermangu finantsasi, kõik rahalised küsimused. Miks just Juhan Kukk? Noh, ühelt poolt oli põhjuseks kindlasti tema haridus, mille ta oli saanud Riiast, eks ole, kaubandusosakonna lõpetanud, noh, selliste majandusküsimustega hästi kursis, ja teiselt poolt oli ta juba maanõukogus valitud rahanduskomissioni liikmeks, nii et tundis ka tolleaegseid rahandusolusid. Tõsi, ega tema oskused, teadmised või mõnes küsimuses võib-olla ka teadmatused ei jõudnud eriti välja paista, sest tema olek maavalitsuse rahaosakonna eesotsas jäi ikkagi üsna lühiajaliseks. Juba 2 nädalat hiljem, 25. oktoobril, teostasid ju enamlased Peterburis relvastatud riigipöörde. Eestis võtsid enamlased 27. oktoobril üle kubermangu komissari Jaan Poska asjaajamise, 15. novembril ajasid vägivaldselt laiali maanõukogu, 20. novembril järgmes sama saatus ka maavalitsuse puhul. Tõsi, maavalitsuse rahaosakond paiknes eraldi. Maavalitsus tervikuna tegutses Toompea lossis, maavalitsuse rahaosakond oli aga seal samas Toompeal kõrval kohtutänava hoones ja seetõttu enamlased jõudsid sinna paaripäevase hilinemisega. Juhan Kukk ise ei olnud tol hetkel kohal, kui enamlased tulid rahaosakonda üle võtma ja seepärast tema mälestused on ära toodud siis rahaosakonna pearaamatupidaja Anton Teetsovi sõnade järgi. Noh, ma ei hakka seda pikka teksti siit üle lugema, igaüks näeb ise. Enamlased võtsid küll rahaosakonna üle, aga rahaosakonna ametnikud olid ära peitnud kõik olulisemad materjalid. Nii et enamlastel oli tõsiseid raskusi rahaosakonna taaskäivitamisega, nad olid teinud koguni ettepaneku, et maavalitsuse ametnikud jätkaksid. Ühesõnaga taheti lahti saada nendest osakonna juhatajatest, poliitikutest, aga et ametnikud jätkaksid nende võimu all oma igapäevast tööd, aga maavalitsuse ametnikud keeldusid. Sisuliselt oli tegemist enamlaste vastase protesti avaldusega ja seetõttu kulus enamlastel hulk aega, enne kui nad oma nõukogu täitevkomitee suutsid komplekteerida ja kuidagi moodi tööle panna. Juhan Kukk kutsuti novembri lõpus enamlaste ette, teda süüdistati selles, et ta saboteerib uue võimu korraldusi, ta on kontrrevolutsionäär, ta olevat ära või tema olevat käskinud ametnikel ära peita need dokumendid ja raamatud, mis puudu olid. Siiski suutis ta ennast välja vabandada tol hetkel veel sellega, et tema ei olnud üldse kohal, kui enamlased üle võtma tulid, tema ei tea midagi ja lasti sealt tulema terve nahaga. Aga veel mõni päev hiljem teostasid enamlased Juhan Kukke korteris läbi otsimise, ilmselt siis lootas neid ära peidetud raamatuid just sealt leida. Midagi nad muidugi kätte ei saanud, aga pärast seda Juhan Kukk pidas vajalikuks minna üle nii-öelda põranda alla. See tähendab, hakkas käima tuttavate sugulaste sõprade pool külakorda, magas iga öö ise kohas, et mitte kodus enamlastele pihku jääda.
Enamlaste võimu haaramine tähendas ka seda, et eestimeelsed poliitikud hakkasid järjest enam ja sagedamine mõtlema, kuidas edasi minna. Venema koosseisu edasi jäämine ei tõotanud Eesti jaoks midagi head. Noh, võimalusi oli küll mitmeid, aga kõik need olid halvad võimalused. Üks võimalus oli see, et Venemaal puhkeb kodusõda ja Eesti pisikene rahvas lihtsalt pihustatakse selles kodusõjas ära, temast ei jäägi midagi järgi. Teine võimalus oli see, et enamlased Venemaal kukutatakse, Venemaal tuleb võimule, noh, tollal armastati nimetada mustasajalised, kõige parempoolsem reaktsioon, mis jällegi ei tõotaks Eestile mitte midagi head. Ja muidugi veel üks suur oht rippus tol hetkel Eesti kohal. Vene armee oli ju hakanud pärast veebruarirevolutsiooni lagunema, mis tähendas seda, et Eesti võis kergesti langeda Saksamaa saagiks. Käimas oli ju tol hetkel ikka veel esimene maailmasõda. Rinne ei olnud Eestis mitte kaugel. Augustis olid sakslased ületanud viimase suure veetõkke teel Eesti poole Väina või Taugava jõe Lätis. Ja nende sissetungi võis karta igal hetkel ja tõepoolest, eks ole, septembri lõpus, oktoobri alguses sakslased juba vallutasidki Lääne-Eesti saared. Olen siin pannud ühe selle esimese lehe, siin Juhan Kuke sõnavõttu kajastab maanõukogu vanemate kogus 1. novembril, mis oli omapärane selles suhtes, et sellel samal koosolekul rääkis Jüri Vilms, autonomistide rühma liider, tööerakonna liider, mees, kes Juhan Kuke jaoks oli kahtlemata autoriteet, ma ei julge nüüd öelda, kas ta nüüd lausa mentori staatuses oli, aga väga võimalik, et isegi seda. Jüri Vilms rääkis veel suure sõnaliselt, kuidas Vene revolutsioon on hädaohus, kuidas enamlaste riigipööre tuleb hukka mõista, kuidas ka Eesti peaks midagi ette võtma selleks, et enamlasi võimult kukutada, et Vene revolutsiooni mitte hukka minna lasta. Ja Juhan Kuke sõnavõtt selle Vilmsi kõne peale oli selges dissonantsis. Juhan Kukk ütles väga selgesti välja, ma ei tea, kas see nüüd näha on midagi või ei ole, alumises otsas on see Kuke sõnad, et Eesti peaks mõtlema rohkem enda peale. Eesti ei peaks sekkuma Vene revolutsiooni, aga lasse Vene revolutsioon küpseb tema enda mahlas edasi, see on Venemaa ja venelaste asi, meie peame hoolitsema ikkagi ainult ise enda huvide eest. Ja sellisest, noh, tol hetkel võib-olla tõesti isegi natukene ketserlikust mõtteavaldusest, vähemalt tööerakondlaste ridades kindlasti ketserlikust mõtteavaldusest, ei olnudki rohkem kui üks samm maanõukogu 15. novembri koosolekuni, kui võeti vastu ajalooline otsus, millega sisuliselt Eesti lahutati Vene riigist, mida ju mitmed nimekad juristid on pidanud tegelikuks Eesti riigi loomispäevaks 15. novembrit 1917, sest noh, loogiliselt võttes ju ka tõepoolest, eks ole, kui Eesti lööb senisest emamaast Vene riigist lahku, mis ta siis on? Venemaa osa ta enam ei ole, Saksamaa osa ka mitte. Aga see selleks. Aastavahetuse nõupidamistel oli siis oluline nõupidamine iseseisvumise teel, mis toimus kahel järjestikusel päeval 31. detsembril 1917 ja 1. jaanuaril 1918, kus osales ligi 50 juhtivat Eesti poliitikut ja kus võeti vastu konkreetne otsus Eesti kuulutada iseseisvaks. Sellel koosolekul osales loomulikult ka Juhan Kukk, ja on üsnagi loogiline, et ka tema valiti sellesse komissioni, mis pidi koostama kirjaliku pöördumise rahva poole, kus rahvale selgitataks, miks Eesti peab saama iseseisvaks. Ja enne kõike seda, et Eestil on iseseisva riigina tulevik. See ei olnud tollal üldse mitte nii iseenesest mõistetav. Pigem oli toonane suhtumine see, et tulevik on suurriikide päralt. Väikeriigid ja väikerahvad vaadaku ise, kuidas nad hakkama saavad, kauaks neist nagu nii asja ei saa. Nii et selline pöördumine oli eriti oluline ja Juhan Kuke mõte on ka kindlasti siis selles samas ajalehes Eesti sõjamees ilmunud pöördumises rahva poole pealkirjaga iseseisev Eesti rahvariik.
see oli siis nüüd esimene kord, kus Eesti poliitiline eliit, juhtivad poliitikud andsid rahvale selge hüüdsõna või selge tuleviku sihi, iseseisev Eesti riik. Esialgu jaanuaris 1918 loodeti, et iseseisvuse kuulutab välja Eesti asutav kogu. Paika oli pandud juba selle valimistähtaeg, isegi avaistung 15. veebruaril pidi see aset leidma. Kuid jaanuari lõpus toimus pööre. 27. jaanuaril 1918 enamlased kehtestasid Eesti linnades piiramisseisukorra ja ühtlasi katkestasid asutava kogu valimised. Mis tähendas seda, et asutavale kogule enam loota ei saanud. Kuna üheaegselt piiramisseisukorra välja kuulutamisega alustasid enamlased ka ulatuslikke repressioone, mis noh, vormiliselt olid küll suunatud Balti-Saksa parunite vastu, aga mis tabasid täpselt samamoodi ka rahvusmeelseid Eesti poliitikuid, arreteerimised, väljasaatmised, vangistamised, siis kadus ära selline koordineeritud tegevuse võimalus. Ja uuesti kerkis päevakorrale Eesti haritlaste klubi Tallinnas. See sama, mis käis koos Estonia seltsimaja ülalkorrusel, teatrisaali peal. Seal arutati nüüd siis kaardilauas, malelauas või teelauas kõik võimalike küsimusi ja siin on ära toodud kaks dokumenti, mis vähemalt väidetavasti olevat vastu võetud just nimelt seal samas haritlaste klubis. Esimene, vasakpoolne siis, 18. veebruaril arutatakse Eesti iseseisvuse manifesti projekti. Manifesti alusjooned kiidetakse ühel häälel hääks. Tema lõpulikuks redakteerimiseks valitakse komisjon herradest Kukk, Jaakson, Ast, Peterson, kes oma töö juba järgmiseks päevaks valmis peavad tegema. Seda dokumenti võib tõlgendada mitmed. Tavaliselt ajalukirjanduses on sellest välja loetud seda, et tolleks hetkeks, tähendab 18. veebruariks, see oli muide sama päev, mil kogu esimese maailmasõja ida rindel algas Saksa vägede suur pealetung. See sama pealetung, mis tõi Saksa väed ka Eestisse. Et ühesõnaga kirjanduses loetakse, et 18. veebruaril oli just kui iseseisvusmanifesti tekst juba valmis. Arutatakse iseseisvusmanifesti projekti, et see projekt just kui olevat olnud mingisugune tekst iseenest. Alusjooned kiidetakse heaks, lõplikuks redaktsiooniks valitakse komisjon. Aga tegelikult võib seda paperit tõlgendada ka hoopis teistmoodi. Mulle tundub isiklikult usutavam, et 18. veebruaril alles võeti vastu põhimõtteline otsus, kuna mingit muud võimalust iseseisvuse väljakuulutamiseks enam ei ole jäänud, kõik seaduslikud vahendid on ammendatud, siis tulebki koostada iseseisvusmanifest, see avalikult teatavaks teha ja see esimene manifesti, esimene avalik ettelugemine tähendabki Eesti Vabariigi sündi. Kuidas sellest tekstis siis sel juhul aru saada? Arutatakse manifesti projekti, arutatakse, mida sellesse tulevasse manifesti kirja panna, milline see manifest üldse peaks olema. Kiidetakse heaks alusjooned just nimelt, et milline ta peaks olema, mitte ei ole jutt konkreetsest tekstist. Ja tundub tõepoolest, et just nimelt 18. veebruaril sai alguse alles selle manifesti koostamine. Siin räägitakse küll suurejooneliselt komisjonist, Juhan Kukk, Jüri Jaakson, Karl Ast, Ferdinand Peterson, mõnel pool kirjanduses on Petersoni asemel küll ka veel Jüri Vilmsi nime mainitud, aga see selleks. Igal juhul tundub, et järgnevalt tegi põhitöö ära selle teksti, esialgse teksti koostamisel Juhan Kukk. Ja mis puutub tolleaegsetesse dokumentidesse üle üldse, siis see teine parempoolne dokument on selles mõttes võib-olla sümptomaatiline, millest seal räägitakse. Väidetavasti maa nõukogu vanemate kogu asutas 19. veebruaril kolmeliikmelise Eestimaa päästekomitee Konstantin Päts, Jüri Vilms ja Konstantin Konik. See on ju kõikidele kooliõpikutest tuttav tekst, sellest on palju räägitud ja räägitakse edaspidigi, sellega on ainult mõned hädad. Esiteks ei olnud mingisugust vanemate kogu otsust, ei olnud mingit maanõukogu vanemate kogu koosolekut, vaid oli ikka see seltskond,
kamp ei kõla hästi, kamp mehi, kes tuli kokku Estonia teatrisse ja haritlaste klubi ruumesse ja kes otsustas sellise päästekomitee moodustada. Veelgi enam, päästekomitee esialgne koosseis oli teisem. Päästekomiteesse sellel 19. veebruari koosolekul, mis ei olnud mitte vanemate kogu koosolek, aga sellel 19. veebruari koosolekul valiti sellesse Jüri Vilms ja Juhan Kukk. Vilms ja Kukk omalt poolt tõmbasid kaasa Konstantin Pätsi, keda sellel koosolekul ei osalenud, nii-öelda tagaselja toimusse. Ja alles järgmisel päeval, 20. veebruaril, kui esmakordselt tuli kõneks võimalus, et päästekomitee võtab kaasa iseseisvusmanifesti teksti, sõidab sellega Haapsallu ja Haapsalus asunud esimese Eesti polgu relvastatud kaitse all kuulutab Eesti Vabariigi välja, alles selle 20. veebruari koosolekul Juhan Kukk palus ennast päästekomitees taandada. Tema ei saa järgmisel päeval Haapsalu sõita, hiljem on ta põhjendanud seda oma poja ootamatu haigusega ja ühtlasi Juhan Kukk tegi siis ettepaneku ka tõmmata päästekomiteesse kaasa kolmas liige, Konstantin Konik. Muide ka Konstantin Konik ei olnud 20. veebruari koosolekul kohal, ta ei üritanud koos teiste liikmetega 21. Haapsalu sõita, nii et tolleaegsete dokumentidega on lood, nagu nad just parajasti on. Ma ei taha sellega mitte vihjata sellele, et tagantjärgi oleks ajalugu võltsima hakatud, vaid lihtsalt inimesed tegutsesid, inimestel ei olnud aega tegelda bürokraatiaga, vormistada mingisuguseid otsuseid, panna neid paperile, isegi kui midagi paperile kribiti, siis ei talletatud seda tuleviku jaoks, vaid see jäigi kuskile seisma ja tõenäoliselt ei ole meieni jõudnud. Ja sama lugu on siis ka selle sama manifesti projektiga. Miks ma väidan, et 18. veebruaril ei olnud veel mingit alusteksti olemas ja siis alles sai alguse selle koostamine, juba mainitud 20. veebruari koosolek, see sama, kus siis Juhan Kukk taandas ennast päästekomiteest ja kui Konstantin Konik asemele valiti. Sellel samal koosolekul selgus, et kohesest Haapsallu sõidust ei tule midagi välja, sest iseseisvusmanifesti tekst ei ole valmis. Kui 18. oleks tõepoolest arutatud juba mingit algteksti, no raske uskuda, et 20. siis seda valmis ei saa. Igal juhul 20. veebruari koosolekul moodustati kiire käel kohe uus komisjon, Juhan Kukk, Jüri Jaakson ja Ferdinand Peterson. Viimane oli maavalitsuse teedeosakonna juhataja, nii et samuti maavalitsuse liige, nii nagu Juhan Kukki. Petersoni mälestustele tuginedes võib väita, et Jüri Jaakson lahkus sellelt koosolekult varem, jäi edaspidises tegevuses seetõttu kõrvale ja tegelikult siis ööl vastu 21. veebruarit panid iseseisvusmanifesti teksti paperile Juhan Kukk ja Ferdinand Peterson. Kusjuures rõhutagem, Juhan Kukk oli suurema osa tööst siiski ära teinud. Algtekst oli olemas, Ferdinand Petersoniga koos arutati, seda parandati, noh nagu näete, siin on Juhan Kukke enda käega kirjutatud manifesti originaal, seal on üsna palju maha tõmbamisi ja vahele kirjutusi ja parandusi, ilmselt need siis pärinevad just nimelt sellest Petersoni ja Kukke ühistegevuse ajast. Igal juhul 21. veebruari keskpäeval haritlaste klubis kiideti manifesti tekst heaks. Päästekomitee üritas sellega kohe sõita Haapsallu, aga teatavasti ebaõnnestus, sest samal hommikul olid Haapsalus maabunud Saksa väed ja noh, Saksa sõjaväe kontrolli all olevas linnas ei saanud ometi iseseisvat riiki välja kuulutada. Samamoodi ebaõnnestus ka päästekomitee katse 22. veebruaril pääseda Tartusse, lihtsalt ei saanud Tallinnast välja, enamlased olid kontrolli tugevdanud kõikidel teedel. Ja see järel jäigi päästekomitee suhteliselt passiivseks. Ootama nii-öelda paremaid aegu, aga kuna sellest samast Juhan Kukke käega kirjutatud originaalist oli selleks ajaks valmistatud kirjutusmasinal paljundatuna mitu eksemplari, siis igaks juhuks saadeti mõned eksemplarid laiali maakonna linnadesse. Väga ebamäärases lootuses, võib-olla ehk äkki kuskil läheb korda manifest avalikult ette lugeda sellel, võib olla tekkival vaheajal, mis jääb enamlaste põgenemise ja Saksa vägede sissetuleku vahele. Nii et ääretult ebamäärane lootus, aga just nimelt see ebamäärane plaan läkski
täide , nagu me hästi kõik teame , 23. veebruari õhtul ju esmakordselt Pärnus loeti manifesti tekst ette , 24. veebruaril tehti seda Viljandis , 25. veebruaril Paides ja Tallinnas , lisaks sellele jõuti manifest trükkida ja laialt levitada Pärnus , Paides ja Tallinnas , siin on need kolm erinevat manifesti teksti , nagu näete , Pärnu ja Paide oma on üsna sarnased , juba pealkirjast paistab aga välja , et Tallinna oma on keegi vahepeal kõpitsenud , manifest kõigile Eestimaa rahvastele , mujal seda sõna kõigil ei ole ja noh , väiksemaid erinevusi on veel , tõenäoliselt Tallinna manifesti teksti muutis mingil määral päästekomitee , kelle käes need paberid tol hetkel olid . Aga mis puutub nüüd Tallinnasse , siis enda rollist või et enda käitumisest , enda kohast , Tallinnas 24. veebruaril on Juhan Kukk ise kirjutanud oma mälestustes . Ööbis siis , nagu öelda , tuttavate juures , mitte omas kodus , nii nagu enamik tallinlasi ööl vastu 24. veebruarit ärkasid mingite tumedate paukude peale , mürtsude peale , Juhan Kukk on arvanud , et tegemist oli siis Vene sõjalaevade kahuritega , mis tulistasid , tõenäolisem on muidugi see , et tol ajal käis juba Tallinna merekindluse hävitamine , lasti õhku patareisid , laskemoonaladusid , kõike muud , mida põletada ja purustada andis , aga see ei ole ju lõppude lõpuks tähtis , igal juhul mürtsude peale ärgati ja varsti sai ka selgeks , et enamlased on Tallinnast lahkumas , Juhan Kukk väidab , et oli näinud veel mõnda hilinejat püss käes sadama poole jooksmas . Loomulikult oli tarvis kõige kiiremalt tegutseda , et võim enda kätte võtta , päästekomitee tegevusse rakendada , iseseisvus välja kuulutada , tuleb ju arvestada , et ega 24. veebruaril Tallinnas ei teatud midagi sellest , et eelmisel õhtul oli Pärnus iseseisvus juba välja kuulutatud . Info ei liikunud , sidekanalid olid Saksa vägede poolt läbi lõigatud . Noh , Juhan Kukk kirjutab ka siin sellest , kuidas tema isiklikult käinud mitme teise mehega Päevalehe trükikojas ja aidanud kaasa siis iseseisvusmanifesti trükkimisele ja selle levitamisele , siin tuleb küll nüüd tunnistada , et Juhan Kukk on oma rolli natukene suurendanud , ei ole välistatud muidugi , et ta päeva jooksul Päevalehe trükikojast läbi käis ja nägi , kuidas neid manifeste trükiti , aga tegelikult manifesti trükkijad ja levitajad olid ennekõike ikkagi Aleksander Veiler , siingi kirjas Karl Mikita , Tallinna käsitööliste seltsi esimees , ja Artur Taavis , kes oli siis Päevalehe trükitööline . Et need kolm meest tegid põhitöö ära , aga jällegi , lõppude lõpuks ei ole see kindlasti mitte kõige olulisem , kes just täpselt trükimasina vänta keerutas , vaid manifesti autori isik on hoopis olulisem , vastasel juhul poleks neil trükkijatel ju töödki olnud . Näib , et põhiosa 24. veebruarist veetis Juhan Kukk siiski haritlaste klubis ja tõenäoliselt olid sealsamas ka suurem osa tollastest poliitikutest . Sest kui jälgida , kes siin 24. veebruaril tegutsesid , kes võimu tegelikult üle võtsid , kes kehtestasid oma kontrolli linna üle , siis olid need ennekõike Eesti sõjaväelased , Eesti rahvusväeosadest , olid omakaitsetegelased Juhan Pitka ja teiste juhtimisel , olid endised Tallinna miilitsamehed , kes olid enamlaste poolt laiali aetud miilitsaülema Aleksander Hellati juhtimisel , ja veel teisigi selliseid gruppe , aga kuskilt ei loe välja , et juhtivad haritlased või juhtivad poliitikud oleks mingisuguseid eriti olulisi ja märkimisväärseid samme astunud , no muidugi üksikuid erandeid kindlasti oli , mälestustes on ilusaid kirjeldusi sellest , kuidas tollane Estonia esinäitleja Paul Pinna võttis ka püssi paelaga õlale ja läks , kiskus relvad käest ära isiklikult ühel punakaartlasel , kes oli veel Tallinnasse millegipärast koperdama jäänud . Aga isegi päästekomitee ei tegutsenud ju kuni 24. veebruari pärastlõunani . Alles siis asus ta siia naabrusesse , sellesse
Riigipanga kõige vanemasse, või see on kõige vanem maja, vabandust, jah, see teine, see kõrval olev maja, alles siis tuli ta siia ja hakkas oma päevakäske välja andma. Muide, mis puutub veel sellesse teksti, eks ole, kus on juttu, kuidas doktor Konik kähvardas Villem Maasikut relvaga, et veel üks sõna ja teid kantakse siis siit välja, siis iseloomulik ongi see, et päästekomitee oli ju loodud nii-öelda erakoosolekul. Nagu ma korduvalt rõhutasin, see ei olnud maanõukogu vanematekogu koosolek. Ei vormiliselt ega sisuliselt mitte. Ja sotsialistid või üldse vasakpoolsed, ka esseerid, protesteerisid selle vastu, et päästekomitee olevat loodud ebademokraatlikult. See on siis selle konflikti nii-öelda põhi. Villem Maasik ise teatavasti hiljem läks üle enamlaste poolele ja kuigi ta oli veebruaris 18 ametisse määratud ajutise valitsuse esimese koosseisu minister, tööhoolekandeminister, siis lasti ta 19. aasta augustis Irboskas maha koos teiste enamlike ametühingu tegelast. Õnneks ainus Eesti minister, kes iseseisvus ajal maha lasti. Ja siin siis juba jutt sellest, kuidas valitsus moodustati selles samas pangamajas, kuhu päästekomitee oli asunud. Ilus on see siin all osas olev kirjeldus pangamajast, oli täiesti sõjalaagri moodi, kuulipildujad, sõjamehed, koolipoisid püssidega, ratsanikud, eesruumis, kuumavee katel, kus teed keedeti, kotid kuivikutega ja nõnda edasi ja nõnda edasi. Niimoodi seda riiki siis loodi 24. veebruaril 1918. Mis puutub ajutise valitsuse loomisesse, siis sellest katkest jääb mulje, et valitsus loodi 24. veebruari õhtul. Ja vähemalt ametlikes ajalookäsitlustes on see ka niimoodi kirjas, siin on siis väljavõtte riigi teatajast ja selgelt kirjas, eks ole, Tallinn 24. veebruar 1918, päästekomitee päevakäsk number 5 ajutise valitsuse loomises. Sellega on jällegi niisugune ajaloo ilustamise küsimus. Loomulikult sobis ajutise valitsuse loomine hoopis paremini kirjutada 24. veebruarisse kui hilisemisse aega, seda enam, et 25. tulid juba Saksa väed Tallinnasse sisse, aga tegelikkuses ajutine valitsus sai kokku siiski 25. Esiteks see tõttu, et päevakäsk number 4, mis peaks ju olema ajaliselt varasem loogiliselt võttes, kannab 25. veebruari kuupäeva ja teiseks see tõttu, et 25. veebruaril ilmunud eestikeelsed ajalehed, Tallinna Teataja ja Päevaleht, teatasid, et on loomisel ajutine valitsus. Aga ilmumise momendiks, ehk siis 25. veebruari hommikuks, ei olnud seda valitsust veel olemas. Aga noh, jällegi, eks ole, ei ole ju sisulist vahet, kas ta loodi nüüd 24. või 25. ja kindlasti algas valitsuse komplekteerimine 24. õhtul, nii et Juhan Kuke mälestused on selles mõttes vähemasti usaldusväärsed. Saksa vägede tulek, Saksa okupatsioon, ei teinud ajutise valitsuse tegevusele sugugi mitte kohe lõppu, nii nagu traditsiooniliselt on sageli arvatud. Ajutine valitsus käis veel paari nädala jooksul täiesti avalikult, see tähendab sakslaste teadmisel, käis koos ja arutas küsimusi. Muidugi, kui palju nad otsustada said, või noh, otsustada võis, aga otsuseid täide saata oli kindlasti raske, küllap olid need rohkem sellised informatsioonilised koosolekud, kus lihtsalt käidigi koos ja arutati, mida teha ja kuidas käituda. Alles 12. märtsil saatis kindral Seckendorf ametliku kirja, milles andis teada, Saksamaa ei tunnusta Eesti Vabariigi iseseisvust, ei tunnusta Eesti ajutist valitsust, ja kuigi ajutine valitsus käis ka pärast 12. märtsi veel koos, pidi ta seda siis tegema juba illegaalselt, salaja, ähvardasid repressioonid. Ning just nimelt tänu sellisele poliitika muutumisele, kuna valitsus enam avalikult tegutseda ei saanud, tekkis märtsikuus mõte, et mõni valitsuse liige tuleks saata Lääne-Euroopasse. Tuleks saata järele Eesti välisdelegatsioonile. Välisdelegatsioon oli läinud teele ju juba jaanuaris 1918 selleks, et taotleda välisriikidelt Eesti Vabariigi tunnustamist.
Nüüd oli olukord muutunud, Eesti Vabariik oli tõepoolest iseseisvaks kuulutatud, riik oli olemas, valitsus oli olemas, aga välisdelegatsioonil puudus ju kodumaaga igasugune side. Nad ei teadnud sellest, mis siin toimus, mitte midagi. Järelikult keegi autoriteetne Eesti poliitik soovitavalt valitsuse liige peaks minema järele, teavitama tekkinud oludest ja ühtlasi võtma välisdelegatsiooni juhtimise oma õlule. Kuna peaminister Konstantin Päts ei soovinud Eestist lahkuda, siis pakkusid oma kandidatuuri välja Jüri Vilms, peaministri asetäitja, ja Juhan Kukk, rahaminister. Ja siin on siis ära toodud prantsusekeelne volitus, mille Juhan Kukk välismaale minnes pidi kaasa saama. Jüri Vilms tegi ettepaneku kasutada minekuks kõige otsesemat teed, minna üle külmunud Soome lahe ja siis Soome kaudu juba edasi Stockholmi. Juhan Kukk oli algusest peale ettevaatlikum, soovitas pikemat ja võib-olla ehk keerulisemat teed üle Peterburi sealt siis üle Soome piiri ja sealt edasi. Kuna Jüri Vilms asus teele mõni päev varem, siis läksidki meeste teed lahku. Jüri Vilmsi jaoks lõppes see teadagi traagiliselt, ükskõik siis kes ja kus ja kunast täpselt maha laskis, selle üle võib lõpmatuseni vaielda ja mitte see ei ole oluline. Aga Juhan Kukk suunduski Peterburi. Esialgu ikka veel mõttega Peterburi kaudu jõuda Euroopasse, ühineda välisdelegatsiooniga. Peterburis kohtus ta aga seal Eesti Vabariigi esindajaks määratud Julius Seljamaa, aga muide ka tööerakondlane, nii et ühe partei mehed, ja ühiselt otsustati, et kujunenud olukorras ei tasu edasi sõita, Juhan Kukk jäi Peterburi ja tegutses koos Julius Seljamaa, Johan Laidoneri ja teiste sealsete eestlastega ühiselt esindades siis Eesti Vabariiki või püüdes mingil määral esindada, noh kuivõrd see tollal õnnestus, aidates kaasa ka pealinna eestlaste koondamisele, aidates paljude inimeste kodumaale tagasi pöördumisele ja nõnda edasi ja nõnda edasi. Juhan Kukk ise tuli samuti 18. aasta suvel, arvatavasti juulis, Eestisse tagasi ja ilmselt tegeles järgnevad kuud oma lemmik harrastusega, ehk siis ühistegevuse juhtimise suunamisega. Riikluse rajamise algus sai taas alguse seoses esimese maailmasõja lõpuga, 11. novembril 1918, seega siis samal päeval, kui Prantsusmaal Compiègne metsas kirjutati alla relvarahule, mis lõpetas esimese maailmasõja. Sellel samal päeval kogunes Tallinnas üle mitme kuu taas avalikule koosolekule ajutine valitsus. Noh, tegemist oli küll sanktsioneerimata üritusega, sakslastelt luba ei küsitud ja ega sakslased seda luba poleks ka andnud. Koosolek toimus teedeminister Ferdinand Petersoni erakorteris, kohal oli kõigest neli ministrit, pluss veel kaks hiljem juurde koopteeritud liiget, aga nende nelja ministri hulgas oli ka Juhan Kukk. Ja just nimelt sellel koosolekul otsustati siis kõigepealt taastada ajutise valitsuse, samuti kõikide kohalike omavalitsuste tegevus, luua Eesti Kaitseliit, õieti tuua juba salajas loodud struktuurid põrandalt välja ja kutsuda kokku lähiajal maanõukogu, mis võtaks siis seadusandliku võimu teostamise taas enda kätte. Ühtlasi pöörduti samal koosolekul ja koostati läkitus Eesti rahvale, millega siis teatati ka inimestele, et ajutine valitsus on taas koos ja võtab riigi juhtimise enda kätte ja paluti säilitada külma vett. 12. novembril kogunes maanõukogu vanemate kogu ja kinnitas ametisse nii-öelda siis ajutise valitsuse teise koosseisu. Kui 25. veebruaril loodud valitsuse esimeses koosseisus oli Juhan Kukk ainult rahaminister, siis nüüd selles teises koosseisus täitis ta ühtlasi ka siseministri kohuseid. Sest esimese koosseisu siseminister ja ühtlasi ka valitsusjuht Konstantin Päts viibis alles Poolas Saksa vangilaagris. Siseministri kohuseid täitis Juhan Kukk mitte küll kaua, 20. novembril jõudis Päts Tallinnasse tagasi ja võttis need temalt üle, aga siiski esimese nädala jooksul kõik siseministri korraldused, mis välja anti, kannavad Juhan Kukke allkirja. Nii et kaks väga olulist ministeeriumit, siseministeerium ja rahaministeerium olid ülemad tema juhtimisel. 27. novembril kinnitas siis maanõukogu lõpuks ametisse
ajutise valitsuse kolmanda koosseisu, Päts oli tagasi jõudnud, Päts oli taas valitsuse eesotsas ja ühtlasi ka sõjaministriks, ja selleski kolmandas koosseisus Juhan Kukk jätkuvalt rahaministri kohal. Panin selle ebamäärase ja kindlasti väga halvasti loetava, kui üldse loetava teksti siia lihtsalt illustreerimaks tolleaegset bürokraatia taset. Ajutise valitsuse kolmanda koosseisu ametisse kinnitamise kohta ei leidugi ühtegi paremat dokumenti kui see paber, mis on kirjutatud Konstantin Pätsi käega, aga asi nägi välja nii, et 27. novembril Konstantin Päts astus maanõukogu koosoleku ette, teatas, tal on õnnestunud valitsus kokku panna, luges ette need samad nimed seal eesotsas ja siis esitas kohe ka valitsuse deklaratsiooni. Toimuski ühes koos kogu hääletamine, nii isik koosseisu kui deklaratsiooni üle ja see oli kõik. Mingisuguseid niisuguseid pabereid ilmselt ei vormistatudki, kuhu oleks korrektselt kirja pandud, kes siis valitsusse kuuluvad. Nagu öeldud, inimesed tegutsesid. Bürokraatia oli 10. järguline. Rahaministrina seisid Juhan Kukke ees loomulikult ääretult keerulised probleemid. Noh, majandus oli üldse teinud esimese maailmasõja ja revolutsioonide läbi vähikäiku, majanduses tohutud probleemid, aga rahandus võib olla kõige raskemas seisus selles mõttes, et kui põllumajandus ja tööstus ja kaubandus ja kõik muud majandusalad olid siiski Eestis olemas, siis Eesti oma rahandust ei olnud üldse. Eesti oli osalenud Vene riigi rahanduslikes protsessides. Ühesõnaga, absoluutselt kogu rahandus tuli täiesti nullist peale üles ehitada. Ei olnud kogemusi, ei olnud oskusi, ei olnud teadmisi, oskusteavet, nagu tänapäeval öeldaks, ei olnud sobivaid isikuid. Juba ainuüksi ministeeriumi keskasutuse komplekteerimine võttis tohutult aega ja jõudis enam-vähem lõpule alles 18. aasta lõpuks. Koha peale, kohalikesse osakondadesse, renteidesse, maksuametitesse oli veelgi keerulisem inimesi leida. Aga lõpude lõpuks need komplekteerimisküsimused kõik kahvatusid selle kõrval, et Eestis sõna tõsises mõttes ei leidunud sula raha. Sest Saksa okupatsioonivõimud olid reaalse selle käega katsutava raha Eestist välja viinud. See paiknes osalt Riias, osas Kaunases Saksa idalaenu kassas, nagu nad seda nimetasid, ja kohalike Saksa võimuasutuste üle võtmisel sai ajutine valitsus enda kätte ainult mõnikümmend tuhat marka, samas kui oli teada, et seal idalaenu kassas seisavad miljonid. Juhan Kukke esimene ülesanne oligi hakata kauplema sakslastega, et saada need miljonid kätte. August Winnig, seal ühe pildi peal, oli siis Saksamaa peavolinik Baltimaades. Temaga kirjutati 19. novembril Riias alla leping, mille kohaselt kogu võim Eesti territooriumil läks üle Eesti ajutisele valitsusele. Ühtlasi sakslased kohustasid tagastama ka Eestist ära viidud raha, aga takistused sellega ei lõppenud. Vägikaika vedu jätkus veel kauemaks, seda enam, et sakslased tulid välja mitmete üsna kummaliste või omapäraste seletustega. Kõigepealt väitsid nad, et Saksa riik olevat okupatsiooni kuude jooksul investeerinud Eestisse nii palju ja nii suuri summasid, et tegelikult Eesti ajutine valitsus peaks Saksamaale maksma, mitte vastupidi. Teiselt poolt nõudsid nad ajutiselt valitsuselt ametliku garantiid, tulevased reformid ei puuduta ühegi elanike kihi heaolu. Umbes niimoodi sellises sõnastuses. Tegelikult tähendas see seda nõudmist, eestlased tõotagu mitte teostada maareformi Baltisaksa aadli kulul, mitte võtta ära mõisu, seda taheti saavutada. Rasked ja keerulised need läbirääkimised olid, lõppesid osalise eduga, kogu raha kätte ei saadud, aga ligi miljon marka toodi Eestisse siiski tagasi. Täpsemalt oli see vist 971 000 millegagi Eestisse toodi. Juba valitsuse esimestel tegevuspäevadel pöördus Juhan Kukk rahaministrina üleskutsega rahva poole teha annetusi ja anda valitsusele laenu, lihtsalt selleks, et seda sularaha kuskilt kätte saada. Ja tõepoolest mitmed Eesti soost majandusmehed, siin on siis Alfred Sinisto pildina ära toodud Joakim Puhk, terve Puhkide perekonna pea, annetasidki.
Mitmed asutused muidugi keeldusid nii annetusest kui laenust, viidates sularaha põuale, mis ka kõiki ettevõtteid oli tabanud, aga näiteks ainuüksi Tallinna Eesti kaupmeeste selts pani kokku umbes 500 000 marka ja kokku siis aasta lõpuks saadi selliste eraannetuste ja laenude teel 1,5 miljonit. Maksud on ju alati juba sellest ajast peale, kui raha välja mõeldi, maksud on üks kindlamaid teid, kuidas rahva käest raha kätte saada ja loomulikult Juhan Kukk teadis seda täpselt samuti hästi ja hakkas koheselt tegelema maksusüsteemiga. Mingisuguseid suuri reforme ette ei võetud, et segadust mitte veelgi suurendada, vaid sisuliselt kehtestati Vene riigi aegsed maksud uuesti, mõningate täiendustega. Küll oli aga tõsine tegemine, et rahva käest see raha ikkagi ka maksuna kätte saada, sest palju oli ju neid, kes ei uskunud, et Eesti riik üleüldse suudaks püsima jääda. Ja kui homme on Eestis võib-olla hoopis teised peremehed, on need siis vene enamlased või on need sakslased või jumal teab, kes, mis mõtet on siis sellele ajutiseks jäävale valitsusele makse maksta, parem see raha endale hoida. Nii et midagi hiilgavad sellest välja ei tulnud, aga siiski jõupingutuste tulemusena veel 1 miljon riigikassasse laekus. Välislaen oli algusest peale päevakorras. Eriti loodeti muidugi Suurbritanniale, Suurbritannias käisid laenu lunimas õige mitmed Eesti esindajad, aga õige varsti sai selgeks, et ei brittidelt, ei teistelt Lääne-Euroopa riikidelt mingisugust välislaenu saada ei õnnestu, kahtlemine Eesti riigi püsima jäämises ja suutlikkuses oli liiga suur. Ainus, kes meile siis laenu andis, oli vennasrahvas soomlased 20 miljonit Soome marka, kusjuures see saadi siis kahes osas 10 miljonit kõigepealt Tallinna rahaasutuste garantiiga ja seejärel 10 miljonit Tartu rahaasutuste garantiiga. Kusjuures Tallinna rahaasutuste baltisakslastest omanikud üritasid taaskord valitsust survestada, nõudes garantiid selle kohta, et valitsus austab eraomanduse pühadust, ehk siis jällegi austab neid baltisaksa mõisu või laseb neil edasi tegutseda. No sellest 20 miljonist läks küll lõvi osa Soomest värvatud vabatahtlike varustamiseks ja neile palga maksmiseks, aga oluline oli see ju ikkagi, ilma selle 20 miljonita Soome sõjaline abi Eesti vabadussõjas võinuks jääda kas üldse olemata või siis palju väiksemaks. Ja lõpuks viimane võimalus. Esimese maailmasõja lõpu aastatel oli Venemaad iseloomustanud ulatuslik inflatsioon, samas ka tarbekaupade puudus, mistõttu sularaha mass kogunes inimeste kätte. Sellega ei olnud lihtsalt midagi teha, ta kaotas oma väärtus, midagi osta ei olnud, ja selleks, et see inimeste käes laiali paisatult olev sularaha saada riigikassasse, selleks Juhan Kukk pakkus välja võimaluse teostada siselaen. Anda välja lühiajalised riigi võlakohustused. Iga soovija võib neid võlakohustusi endale osta, riik võtab endale kohustuse need välja maksta ja ette oli nähtud siis 5%-ne kasum. Ütleme ühesõnaga, kui inimene ostis endale 1000 margase võlakohustuse, siis ta maksis välja 950. Riik omakorda maksis talle hiljem tagasi 1000 täissumma. Asjaga oli kole kiire. Esimest korda minu teada Juhan Kukk tuli selle ideega välja 18. novembril. 19. kiitis valitsus selle heaks, 23. võttis maa nõukogu vastu vastava otsuse ja siselaen algas juba 1. detsembril. Kusjuures nähti ette ka lõpptähtaeg 15. detsember. 2 nädalaga sisuliselt taheti. Kusjuures loodeti kokku saada 30 miljonit. Võlakirju otsustati välja anda 30 miljoni ulatuses. Et asi nii kiiresti läheks, selleks kavatseti esialgu kuulutada siselaen sunduslik. 30 miljonit jagati ära kõikide maakondade kohta. Maakonnavalitsused jagasid endale tulnud summa linnade valdade vahel. Vallavalitsus pidi summa jagama valla piires olevate mõisate ja talude vahel. Ja kõikidele, kellele see kohustus on pandud, pidid nii suure summa eest võlakirju ostma. Vastasel juhul ähvardati neid kriminaalkaristusega.
Päris nii hulluks asi õnneks siiski ei läinud. Viimasel hetkel, tõepoolest juba detsembri esimestel päevadel, otsustati ümber. Juhan Kukk oli jällegi see, kes võttis algatuse enda peale, teatas, et selline sundus võiks rahvast häälestada riigi vastu. See on viimane hädaabinõu ja esialgu tuleks loota siiski vabatahtlikkusele. Noh, ta jäigi sinna kuskile sunduse ja vabatahtlikkuse vahele pendeldama, mistõttu ei õnnestunud ka kõiki 30 miljonit maha müüa. Mul on siin üsna suvaline arv praegu kirja pannud 9 miljonit eest müüdi riigi võlakirju 1919. aasta jaanuari keskpaigaks. Kui arvestada ainult 18. aastaga, siis aasta vahetuseks oli müüdud 4 miljoni eest ja kogu summa oli 16 miljonit, millest siis üldse lahti saadi. Aga kahtlemata märkimisväärsed summad. Selliste summadega tuligi tollal opereerida. Ega siis ilma asjata ei ole kirjanduses seni ajani käibel müüd sellest, kuidas Juhan Kukk rahaministrina olevat kogu riigikassa oma taskusse ära mahut. Nii hull see asi muidugi ei olnud. Taskusse see ei mahtunud, aga raha oli tõepoolest vähe. Teine probleem sularaha nappuse kõrval oli see, et Eestis olid korraga käibel erinevad vääringud. Saksa raha, kusjuures Saksa riigimargad, Saksa idamargad ja Saksa idarublad, mida oli okupatsiooni ajal välja antud. Samamoodi Vene raha ja jällegi tsaarirublad, mida koteeriti kõige kõrgemalt, nii nimetatud tuumarublad, siis 17. aasta veebruari revolutsiooni järgselt ja lõpuks siis veel ka Kerenski rublad, mis olid õige kummalised rahad suures rullis, nad koos olid ja sealt siis kääridega lõigati endale vastavalt vajadusele 20-seid ja 40-seid, mida ja täpselt vaja läks. Ja lisaks sellele valitsuse otsusega detsembri keskpaigas pandi ametliku maksevahendina käibele veel ka Soome mark. Ja kuidagi tuli nüüd kõiges selles orienteeruda. Parim võimalus oleks olnud muidugi kõik välisvaluutad üldse kõrvale tõrjuda, aga selleks tuli käima panna Eesti raha, Eesti oma raha. Kusjuures esialgu poliitikute hulgas oma raha idee ei leidnud toetust. 23. novembril maanõukogus seda mõtet arutati, Juhan Kukk oli üks vastastest. Ütles, et Eesti oma rahast praegustes oludes rääkida ei saa, rahval puudub usaldus oma riigi ja oma raha vastu, see oma raha nii-öelda läheb hapuks, teda ei võeta tõsiselt ja see toob pigem kahju kui kasu. Aga ümberorienteerumine toimus peaaegu üleöö. Juba 27. novembril, siis kui maanõukogu kinnitas ametisse uue valitsuse, mida siin ennist näha oli see nimekiri tuhmunud kirjaga kehval paperil, 27. novembril oli valitsuse deklaratsioonis juba sees üleminek oma rahale. Ja tõepoolest, jaanuari alguses otsustati käibele panna Eesti mark, aga Eesti marga tulid kõigepealt veel trükkida ja valmistada. Eesti margad reaalselt jõudsid käibesse 1919. aasta märtsis. Esimesed margad, ühemargased, mis olid trükitud Tallinnas. Siin pildil olev kolmemargane jõudis aprillis 1919 Tallinnasse. Ja kuni neid marku veel ei olnud, otsustati käibele lasta nõnda nimetatud hädaraha. Siin on ta siis oma raha jutu märkidesse pandud. See sama Eesti Vabariigi võlakohustus. Need on need samad võlakohustused, millest ma rääkisin seoses siselaenuga, kuna neid oli trükitud palju, neid oli hulgaliselt käibel, neid ei olnud piisavalt palju välja ostetud 30 miljonist ja hulga järgi, siis lasti nad ringlusesse, raha asendajana. Ja just nimelt see õnnetu hädaraha, see Eesti Vabariigi 5%-line võlakohustus andis võimaluse vabadussõda finantseerida. Kuni 19. aasta septembrini trükiti neid hädarahasid 250 miljoni margalist. Alles siis hakkas tulema neid nii-öelda päris markasid, mis siis järk-järgult võlakohustused kõrvale tõrjusid. Ühesõnaga võib öelda, et 19. aasta alguseks oli Eesti rahasüsteem vaikselt kuju võtmas. Puudu oli kesksest juhtimisest, puudu oli riigipangast. Riigipanga funktsioone täitis tollal riigikassa, aga sellest jäi väheseks ja ilmselt veebruaris 1919 tekkis rahaministeeriumi juhtides, kindlasti ka Juhan Kukke peas, mõte riigipanga loomisest. Miks sellega nii kaua oli venitatud, ühene vastus puudub, aga Juhan Kukk on ise kuskil kirjatöös märkinud, et ta lootis veel ikka suuremale välislaenule. Et suurem välislaen oleks saanud siis nii-öelda Eesti Panga rahavarude aluseks. Kuna seda suurt välislaenu ei tulnud,
siis veebruaris koostas Juhan Kukk Eesti Panga põhikirja. Ta ise on jällegi meenutanud, kuidas selle töö juures abistasid teda kaks meest, Eduard Aule, kes oli ka Riia Polütehnilise Instituudi vilistlane, samuti kaubandusosakonnast oli töötanud nii nagu Juhan Kukk Tartu Eesti Laenu- ja Hoiuühisuses, ja Mihkel Pung, teine üsna tuntud majandustegelane Eesti omariikluse ajast, mõlematest said ka Eesti Panga juhatuse esimesed liikmed, esimesed kaks liiget, ja hiljem olid mõlemad Eesti Panga presidentid, aga noh, see oli juba ette ruttavalt ära öeldud. Kukk on meenutanud ka seda, kuidas ta võttis Eesti Panga põhikirja aluseks Prantsusmaa ja Saksamaa riigipankade põhikirjad, üritades neid siis kohandada vastavalt väikeriigi vajadustele ja võimalustele ja kuidas siis see põhikiri valmis. Selle põhikirja kohaselt Eesti Pank pidi olema aktsiapank, mille üle säilib siiski riigi, ehk siis valitsuse kontroll. Eesti Panga põhivara pidi olema 10 miljonit marka, see jagati 4000 aktsiaks, iga aktsia väärtus siis 2500 marka, ja iga Eesti Vabariigi kodanik võis endale selliseid aktsiaid siis soetada. Tegelikkuses kujunes muidugi vastupidiselt, kuna ka rahva käes enam sularaha ei olnud või siis eelistati seda raha investeerida kuidagi teisiti, siis tegelikult aktsiaid ei ostetud, aktsiapanga ideest ei tulnud midagi välja või noh, õigemini siis kogu see aktsiapakk jäigi valitsuse kätte. Ja teine, millega põhikirja koostamisel vähekene rappa mindi, oli see, et Eesti Pank pidi küll hakkama nii nagu riigipank ikka, korraldama raha emissiooni, korraldama üldist raha ringkäiku, aga lisaks sellele sai ta ka endale tavalise kommertspanga ülesanded. Ostis, müüs väärismetalle, vääriskive, välisvaluutat ja mis põhiline andis laene. Ja just nimelt see laenu andmine sai hiljem 1923. aasta majanduskriisi üheks peamiseks põhjuseks. Aga see oli veel kauge tulevik. Esialgu oli põhikiri olemas, andmaks Eesti Panga loomisele tavapärasest suuremat tähtsust, otsustas valitsus kinnitada panga põhikirja 24. veebruaril 1919, ehk siis Eesti Vabariigi esimesel aastapäeval. Seal samas kõrval on ka siis selle 24. veebruari valitsuse protokoll, kui näete, siis ongi olnud sellised mitte igapäevased küsimused. Eesti Panga põhikirja kinnitamine, Eesti Punaseristi seltsi asutamine, Eesti Vabadusristi asutamine, tänuavaldused vabadussõjas osalenutele, langenute mälestamine ja nii edasi. Aga valitsuse istung toimus väga kiiresti. Põhimõtteliselt olid kõik kokkulepped juba varem olemas ja kohe pärast koosoleku lõppu ministrid läksid praegusele Vabaduse väljakule, tollasele Peetri platsile, kus siis toimus Eesti iseseisvuse auks sõjaväeparaad. Hilisema tegevusega ei hakka teid pikemalt vaevama. Poliitikas oli Juhan Kukk kuni 1923. aastani, jõudes olla nii asutava kogu kui Riigikogu liige, ka Riigikogu esimees ühe aasta jooksul. Rahaministrina jätkas ta ka pärast ajutise valitsuse laiali minekut Otto Strandmani valitsuses, Jaan Tõnissoni valitsuses. Seejärel oli ta kaubandustööstusministriks Hans Piibu ja Konstantin Pätsi valitsustes. Ja noh, tema nii-öelda poliitiku karjääri või ütleme riigimehe tee vaieldamatu apogee 1922-23, mil Juhan Kukk oli ise valitsusjuht, riigivanem, ehk siis tähtsaim riigitegelane Eesti Vabariigis üleüldse. Ja siia poliitiku tee lõppu sobib tegelikult panna veel ka Eesti Panga direktori ametikoht aastatel 1924-26. Noh, panga direktor justkui ei peaks poliitiline tegelane olema vist. Aga Juhan Kukk seda kahtlemata oli, tegemist oli Eesti Panga poliitika muutumisega, just selleks ajaks oli see 23-24 aasta majanduskriis saanud täistuurid peale, Aakeli valitsus otsustas Eesti Panga laenukraanid kinni keerata, nagu tollal kujundlikult väljendati, ja selleks oli tarvis Eesti Panka oma meest, selleks omaks meheks sai Juhan Kukk. Samas panga kraanide kinni keeramisega Juhan Kukk
kogus endale ka mõjukaid poliitikuid vaenlaste hulka ja tema lahkumine Eesti Panga direktori kohalt ja poliitikast tervikuna ei olnud kindlasti mitte vabatahtlik, vaid oli sunnitud samm. Ja jätkas ta siis ühistegevuses, jätkas ettevõtluses, oli juhtiv tegelane mitmesugustes organisatsioonides, kuni tuli 1940. aasta oma nõukogude okupatsiooniga, mis lõppes või algas õieti Kuke jaoks kõikidest ametitest tagandamisega ja lõppes arreteerimisega ning surmaga 4. detsembril 1942 Arhangelski oblastis Kargopoli laagrite süsteemis, ilmselt kuskil metsatöödel, mis seal kandis käisid. Ja lõpetuseks veel mõned pildid Juhan Kukest. Siin on siis tegemist asutava kogu tööerakonna rühmaga, Juhan Kukk esireas parempoolne. Siin on tegemist Otto Strandmani valitsusega, Otto Strandman ise keskel, Juhan Kukk rahaministrina siin vasakul tiival istumas. Ülemine parempoolne pilt kujutab kaubandustööstuskoja istungit, mille liige samuti Juhan Kukk oli, Juhan Kukk esireas vasakult teine. Ja alumine on siis Juhan Kukk riigivanemana, võtab vastu kellegi välissaadiku, minu jaoks identifitseerimatu, kellegi välissaadiku volitusi ja on siis pärast seda tehtud selline portree. Nii, nüüd ma olen juba teie kannatuse proovile pannud ja rääkinud rohkem, kui aega oli ette nähtud, aga ma loodan, et ma suutsin vähemalt mingisuguse pildi Juhan Kukest ja tema rollist, eriti just 17., 18., 19. aastal Eesti riigi ja Eesti panga loomisega siiski anda. Ja juhul, kui nüüd keegi tahab mulle vastu vaielda või mulle küsimusi esitada, siis kõik on teretulnud. Palun!